Kjenn jie mie nu hieren? Moakt een Unjascheet, wan eena daut en de Fupp stoppen deit un eena daut aunmoakt ooda nich aunmoaken deit. Ekj haud daut sult hieren. Ekj kaun daut emma hieren, es daut aun ooda nich, oba vondoag haud ekj daut nich jehieet. Soo Petrus, hee schrift aun de Kjoakj, waut doa jepersecuted woat. Ekj jleew, daut sent, soo aus ekj daut vestonen kaun, Poat von Nuaden Asia, wua hee aun eene Kjoakj räden deit, aun de Menschen, dee woaren doa vefolcht. Un dan deit hee dee Moot toospräakjen, woo see kjennen fa Gott läwen un woo see daut sellen doonen un soo wieda. Soo hee deit noch sea kloa räden, Dinja waut doa bodren doonen un Dinja waut see kjennen han, toom daut see kjennen een successful Christen Läwen han. Soo ekj haud een poa Sindach trigj aun daut Kapitel 4 haud ekj jerät, waut Varschen, ekj sie nich gaunz derchjekomen. Soo vondoag woa wie de ieeschte poa Varschen noch eemol een kjlien bät nämen, wua Petrus daut gaunz kloa rutbrinjen deit, fa Gott läwen. Un dan woa wie trigj gonen en daut dredde Kapitel nenn, doa waut Varschen nämen, dan woa wie wada trigj en daut vieede Kapitel nenn gonen, wiels daut deit aula sikj vebinjen, eent met daut aundre. Daut deit ea noch sea toopaussen, soo aus hee hia räden deit. Opp eene Städ sajcht hee, wie doonen aunhoolen, suffering fa een Christen sennen. Opp eene Städ rät hee von läwen fa Gott un dan en de Staut. Opp eene Städ sajcht hee, wie doonen lieden fa Goodet doonen. Un aul dee Dinja, waut wie jlikj sent noch sea beschoont jebläwen fa soone Dinja, staut. Wie han daut noch goanich beläft en ons Läwen, daut wie suffering doonen, wiels wie Christen sent. Wie han de Frieheit, wie doonen vondoag noch krakjt soo läwen aus wie wellen. Doa es kjeena, waut ons daut aufsajen deit, un doa es kjeena, waut jäajen ons räden deit, really. Doa sent nich aule Menschen sent interessieet doafäa, daut weet wie, oba em Gaunzen, wie han daut noch nich beläft, daut see ons schlajcht behaundlen doonen doafäa. Noch eemol dise Varschen, waut hee hia räden deit en daut vieede Kapitel, doa sajcht hee: "Therefore, since Christ suffered in his body, arm yourself also with the same attitude, because he who has suffered in his body is done with sin." Un emma wada, wan ekj dit läsen doo, wan ekj doaraun denkjen doo, dan kjemt daut bie mie sea kloa rut, waut hee hia sajen deit, daut dee, waut doa aul haft jesuffert, dee, waut doa aul haft aunjehoolen fa een Christ sennen, dee haft foadich met sindjen. Daut es mie emma wada noch een bät eene Froag, daut es mie een Rätsel, wuarom hee daut dan wada schriewen deit, wäajen, waut haft daut doamet to doonen, daut ekj dan nu foadich sie met Sind, wäajen ekj hab jesuffert fa een Christ sennen? Oba daut es, waut hee daut hia sajen deit, un wan ekj dan aun denkjen doo, nu daut nu, dan sent noch lang nich aule Menschen, waut doa han jesuffert fa een Christ sennen, wäajen doa läwen vondoag noch sea, sea väl Menschen, waut doa noch nich fa Gott läwen doonen. Ekj weet nich gaunz jeneiw, woo eena daut wudd nanen. Doa sent een Deel Menschen, dee enne Wajch, dee läwen fa Gott, oba nich gaunz, nich soo? Han sikj noch nich gaunz hanjejäft. Kjennen sikj noch nich gaunz hanjäwen. Sent noch too väl Dinja, waut doa wichtja sent aus daut Christenläwen. Dan sajcht hee wieda en dän tweeden Varsch: "As a result, he is done. He does not live the rest of his earthly life for evil human desires, but rather for the will of God." Soo, wan doa wäa haft daut eemol beläft un haft jesuffert un dan sajcht hee hia, dee es foadich fa dän eewjen Poat vom Läwen hia opp dise Ieed en Sind to läwen. Un daut es, waut ekj jleichen doo, un daut es, waut ekj sea well opphäwen vondoag, daut wie dan foadich sent met en Sind läwen, oba dan doo wie wieda, doo wie läwen fa Jesus Christus, dan doo wie läwen fa sienen Wellen. Un ekj jleew, wie woaren daut hia noch rutkjrieen, waut sien Wellen es, wuafäa hee ons beroopen haft un soone Dinja aus daut. Soo, daut sent de Varschen, waut ekj poa Sindach trigj haud, un daut sent Varschen, waut eenem sea, sea dicht bie gonen doonen, wäajen daut traft eenem soo sea krakjt. Wäajen wie sent gaunz krakjt en dee Loag. Un wie sellen daut sea, sea kloa han, daut wie han foadich. Wie doonen nich mea en de Sind läwen, wua wie bennen jeläft han. Wie han lang jenuach doabennen jeläft. Wie han lang jenuach en de Tiet bennen jeläft, wua wie nich een Christ wieren. Oba woo väl lenja fält daut noch? Woo väl lenja fält daut noch, daut wie en daut Läwen bennen läwen doonen, wua wie nich een Christ sent? Daut fält goanich mea. Wie han foadich met doabennen läwen. Nu well wie dän eewjen Tiet von Läwen, waut wie noch han. Woo lang woat daut sennen? Wie weeten daut nich. Oba de korte Tiet, waut wie han toom läwen, well wie doa noch läwen fa dän Wellen, waut Gott haft fa ons. Un daut es fa ons veschieden, oba een Dinkj fa aulem äwareen, daut wie sellen en Christ sennen, daut wie sellen fa am läwen, opp veschiedenste Wäaj. Un dan well wie trigj gonen en daut dredde Kapitel nenn, Varsch 8. Doa fangt hee sea interessaunt aun, waut mie sea, sea dicht bie trafen deed. Weetst, wan eena daut mol nämen deit un mol really aun denkjen deit, wan eena läsen deit, waut daut meenen deit, un woo sie ekj, woo feel ekj mie jäajen dise Dinja, dan mott eemol, dan woat eena en, daut es bloos gaunz krakjt soo aus wie vondoag sent. Hee sajcht hia: "Finally, all of you live in harmony with one another." Bloos dee poa Wieed, sajcht hee, finally, sajcht hee. Kjikjt mol hia. Doot mol aula toop läwen. Doot mol aula toop läwen en harmony. Doot mol aula toop läwen en Eenichkjeit. Woo sitt daut vondoag? Woo sie ekj vondoag? Woo doo ekj läwen en Eenichkjeit met aule Menschen, met dee waut ekj toop kom doo? Met dee waut ekj toop schaufen doo, met dee toop waut ekj, un waut wie Family sent, un met dee toop waut ekj Frind sie, un soo wieda. Woo doo ekj met dee toop läwen? Doo ekj en Eenichkjeit läwen met dee toop, met aulem? Daut es waut hee sajen deit. Hee sajcht, finally, to latst, hee sajcht, to gooda Latst, doot dit mol. Wan wie doaraun denkjen doonen, dan eemol, dan kjenn wie mol een bät stell hoolen. Dan kjenn wie een bät ons nenloten, woo feel wie ons? Sie ekj eena waut doa proowen deit, met dän aundren toop en Eenichkjeit to läwen? Ooda sie ekj eena von dee waut doa rut stonen deit un een Boda es? Hast du met dien Noba Trubbel? Dan wudd ekj veleicht sajen, trakj wajch. Dan nemm die dän schlajchten Noba met. Es daut nich waut et schaufen deit? Weetst, mie deit et sea deep gonen. Wan ekj doaraun denkjen deit, daut wie sellen en Eenichkjeit toop läwen. Daut rät hia nich von, daut wie bloos sellen aus Christen en Eenichkjeit läwen. Wie haben Menschen mank ons, waut doa nich Christen sent. Un wie sellen doano en Eenichkjeit met dee toop läwen. Soo, waut woat et dan brucken von mie, toom daut ekj woa kjennen en Eenichkjeit läwen met soon toop, waut doa nich metstemmen deit met mie? Waut mott ekj dan doonen? Dan sajcht hee hia: "Be sympathetic, love as brothers." Wie sellen Metlieden haben. Nu, woo kaun ekj Metlieden haben met somebody, wan ekj dän nich lieden kaun? Wan ekj somebody nich kaun met dän toop sennen en Eenichkjeit, woo saul ekj dan Metlieden haben met dän? Daut haft hee sikj vedeent, nich soo? Waut emma daut es, daut haft hee sikj vedeent. Wie haben dan emol soone sea interessaunte Jedanken äwa veschiedne Dinja, waut doa rutkomen doonen, ooda daut haft hee sikj vedeent, wäajens dit, wäajens jant, wäajens daut. Ekj jleew, wie kjanen aule soone Staut. Daut es nich, wua hee hia von räden deit. Hee sajcht, wie sellen Metlieden haben, wie sellen Leew haben, soo aus Breeda unjarenaunda Leew haben. Be passionate and humble. Wie sellen jeduldich sennen un wie sellen humble sennen. Wie sellen ons nich groot doonen. Wie sellen ons raufloten fa dän Näakjsten. Un wie sellen bloos, daut et schaufen woat. Woo väl mott ekj hanjäwen, om daut schaufen deit? Woat noch mol jesajcht, ekj mott 50 Prozent, du motst 50 Prozent, dan sent daut, jeft daut 100. Daut stemt goanich. Jieda eena mott 100, na noch mea. Aundasch woat daut niemols schaufen. Dan sajcht hee: "Do not repay evil with evil or insult with insult." Soo, wie sellen nich trigjtolen. Wan ons wäa haft waut aunjedonen, dan dän trigjtolen met Schlajchtet. Von waut räd wie hia? Wie räden hia von läwen aus een Christ, läwen fa Gott. Un dan, wan et mau eemol waut doaropp aunkomt, daut see ons woaren met schlajcht noräden, ooda soone Dinja staut. Woo leicht es daut, wäm trigjtolen? Dee haft mie wua een bät jestieet, dee haft mie wua een bät opp de Teenen jeklinjt, doa woa ekj dän wiesen, waut hee mie jedonen haft. Doa woa ekj dän trigjtolen. Doa woa ekj dän wiesen, daut hee mie nich haft Goots jedonen, nich soo? Daut es de Enstalunk von een Mensch. Oba hee sajcht, doot daut nich. Waut sajcht hee, waut sell wie doonen? but with blessing, because to this you were called, so that you may inherit a blessing. Hee sajcht, wie sellen daut nich doonen, wie sellen nich trigjtolen met Schlajchtet met Schlajchtet. Oba wie sellen säajnen. Woo kjenn wie wäm säajnen, waut ons schlajcht noräden deit, waut ons schlajcht deit? Woo kjenn wie dän säajnen? Weetst, dit sent sea, sea deepe Wieed, sea groote Wieed. Wan eena doaraun denkjen deit, waut daut meenen deit, daut wie sellen dee blessing doonen, dee waut ons schlajcht behaundlen doonen. Oba wuarom sell wie daut doonen? Wiels daut es, waut Gott ons to beroopen haft. Un dan sajcht hee, dan woa wie, wan wie daut woaren doonen, dan woa wie eene blessing, een Säajen woa wie kjrieen, daut rät hia von inherit. Daut meent, wie woaren daut oawen. Wan wie oawen doonen, darf wie nich betolen. Wan wie oawen doonen von waut de Elren han hinjaloten en de Stauten, un daut darf wie nich betolen, daut kjrie wie jejäft. Un daut es, waut hee hia sajen deit, daut es, waut wie woaren oawen, wie woaren een Säajen kjrieen. Woo feel wie ons, wan wie han wäm trigjjetolt? Nich Jelt schuldich, oba aundasch. Wan dee ons han schlajcht jedonen un dan wie dän trigjtolen doonen uk schlajcht, woo feel wie ons dan? Feel wie ons dan jesäajent? Feel wie ons dan goot? Ekj jleew, daut weet wie aula, woo daut schaufen deit, wan wie han Goots jedonen, dan feel wie ons goot. Un daut es, waut Gott well han, waut wie sellen doonen. Dan sajcht hee en dän 10. Varsch, sajcht hee: "For whoever will love life and see good days must keep his tongue from evil and his lips from deceitful speech." Soo, wan wie wellen een langet Läwen läwen, een goodet Läwen läwen, wie sellen veleicht sajen, een goodet Läwen läwen, een goodet Doag han, dan mott wie no onse Tung oppaussen. Weetst, ekj hieed dise latste Wäakj von een Maun, dee räd äwa Phone met een aundren. Ekj haud noch niemols waut jehieet von disen, daut dee schlajcht räden deed. Daut wia tiedich zemorjes. Daut Sonntje wia noch nich mol opp, soo tiedich zemorjes. Un dan must am, ekj jleew, oppjejoacht, wäajens waut emma doa aungonen deed. Un dan kjeem dee wada rut. Ekj jleew, dee haud meist nich Rum, derch dän kjlienen Speaker derchtokomen bie dän Phone. Soone groote Wieed kjeem doa rut. Ekj haud soo waut noch niemols jehieet von disen Maun. Wiels hee räd nich to mie, hee räd to een aundren. Ekj hieed daut bloos. Weetst, un hia sajcht hee, wan wie wellen goode Doag han, dan woa wie motten oppaussen onse Tung. Wan wie schlajcht räden doonen, wan wie aul dee groote Wieed brucken doonen, aul dee Wieed, waut doa Fläakjwieed sent, ekj jleew nich, daut wie ons dan sea goot feelen doonen. Ekj jleew nich, daut wie ons dan jesäajent feelen. Un hee sajcht hia gaunz kloa, wan wie wellen han, daut wie wellen goode Doag han, dan woa wie motten oppaussen onse Tung. Un dan woa wie nich motten, daut nich derwen aulahaunt räden, waut doa bloos soo onnutzboa es. Waut doa mea Schoden deit aus Nutzen. Weetst, wie kjennen Menschen, woat noch mol jesajcht, wie kjennen Menschen dootkielen met onse Wieed. Un et es soo hurtful, daut deit soo sea wee, wan Menschen woat utjeflieekjt un wan doa woat soo sea schlajcht jerät. Dan sajcht hee: "For the eyes of the Lord are on the righteous, and his ears are attentive to their prayer." Gott siene Uagen, dee kjikjen no dee, waut doa rajcht doonen. No dee, waut doa rajcht läwen doonen. No dee deit Gott siene Uagen, dee doonen no kjikjen. Oba hee sajcht uk, hee sajcht, dän siene Uaren, dee doonen horchen no de Jebäda. Gott siene Uaren, dee doonen horchen no onse Jebäda. Soo, daut es sea, sea wichtich, daut wie woaren bäden un daut wie woaren bäden fa Menschen, waut doa en Trubbel sent, daut wie woaren bäden fa Menschen, waut es de Needja von dee, bäden fa dee Menschen, waut doa krank sent, waut doa stoawen doonen, ooda fa dee Menschen, waut doa en Sind läwen doonen un uk stoawen doonen. Dee gonen beid no dänselwjen, dee gonen beid no dän Doot, nich soo? Ekj jleew, daut es väl wichtja fa dee bäden, waut en Sind läwen doonen. Wäajen daut fält, daut dee een Dach woaren äare Uagen opmoaken un daut dee een Dach daut woaren seenen, daut wie han een Gott, waut doa no horchen deit, no kjikjen deit, woo wie läwen doonen un woo wie sent. Un hee horcht no onse Jebäda. But the face of the Lord is against those who do evil. Soo, wan wie woaren evil doonen, wan wie woaren schlajcht doonen, wan wie woaren schlajcht räden, Wan wie aul dee Dinja woaren doonen, wan wie woaren en Sind läwen, dan ha wie dee, waut ons jemoakt haft, ons Creator, dee, dän ha wie dan jäajen ons. Daut es een bät, daut hia opp dise Ieed schaufen deit, wie aus Elren, waut de Kjinja han, von de Kjinja orrajcht doonen, dan doo wie jäajen an sennen met daut, waut see orrajcht doonen, nich soo? Dan doo wie Unjarecht hoolen met an un wie doonen an vesäkjen to halpen met dee Dinja, daut see dee nich mea derwen doonen. Wie sent jäajen daut, waut de evil es, wan de Kjinja orrajcht doonen. Un soo daut es ons Voda em Himmel, hee es jäajen daut, waut doa evil es. Dan denkj mol, denkj mol no, woo väl evil es vondoag opp dise Welt, mank de Menschen. Doa woat noch mol jerät von, woo schlajcht de Welt es. Daut es nich de Welt, waut doa schlajcht es, daut sent de Menschen, waut doa schlajcht sent. De läwen soo daut. Doaraun denkjen, daut ons Creator, ons Moaka, waut ons jemoakt haft, dee mott jäajen daut sennen, waut hee jemoakt haft, wäajen daut es evil. Doa es soo väl evil un daut hee es jäajen daut. Soo jäajen woo väl Menschen es hee dan? Jäajen sea, sea väl. Jäajen sea, sea väl. Un daut es soo schod. Daut es soo sea schod. Who is going to harm you if you are eager to do good? Wäa woat ons schlajcht doonen, wan wie Velangen han, no Goodet to doonen? Well, ekj wudd sajen, dee waut jäajen Goodet sent, dee jleichen daut nich. Wellen ons harm doonen? Eenjemol han see aul jedonen, nich soo? Doa sent aul väle, väle Christen, waut äa Läwen han veloaren, wäajens Goodet doonen. Un dee hauden een eager, dee hauden een Velangen, no Goodet to doonen. Oba hia sajcht hee, wäa woat jäajen junt gonen? But even if you should suffer for what is right, you are blessed. Krakjt endoont, wan wie uk motten hia un doa noch mol een kjlien bät waut aunhoolen, fa rajcht doonen, fa Goodet doonen, fa een Christ sennen. Hee sajcht, du best dan noch jesäajent. Wäa woat doa to Schaunden gonen? Dee waut jäajen ons jeit. Do not fear what they fear. Wie sellen nich Angst han fa daut, fa waut dee Angst han. Wie sellen nich Angst han fa wan dee ons woaren jäajen aunräden, wan dee ons woaren irjent waut sajen, wäajens wie een Christ sent. Weetst du waut? Daut es nich gaunz leicht oppstonen fa de Woarheit. Daut es nich gaunz leicht, een Christ sennen mank Menschen, waut daut nich jleichen doonen. Daut weet wie aula. Daut weet wie, woo daut schaufen deit. Daut es väl leichta dan daut een kjlien bät bloos toch loten, een bät romgonen un stell sennen un soo wieda. Un daut es, woo ons Fleesch es. Hee sajcht, wie sellen nich Angst han. Do not be frightened. But in your heart set apart Christ as Lord. Oba en ons Hoat, doa sell wie eemol, doa sell wie daut besied saten, wäa Jesus Christus es. Wie sellen am besied jesat han, daut wie daut weeten, dit es dee, waut ons leiden deit. Dit es dee, wuafäa wie läwen doonen. Dit es dee, wuafäa wie wellich sent, toom met eemol noch een bät lieden, nich soo? Always be prepared to give an answer to everyone who asks you to give the reason for the hope that you have. Woo foaken ha wie daut jedonen? Woo foaken sent wie reed jewast, toom daut sajen, de Hopninj, waut wie han, wuafäa wie läwen doonen, wuafäa wie läwen doonen, woo foaken ha wie daut to wäm jesajcht? Oba haft ons noch niemols wäa jefroacht. Mie haft emol wäa jefroacht, woo schauft daut, daut du soo best aus du best? Woo kaust du daut? Daut sent aul waut Joaren trigj, wan ekj daut rajcht behoolen ha, ekj säd, wäajen de Leew, waut Gott haft fa ons. Soo, wie sellen reed sennen, om eene Auntwuat jäwen fa dee, waut doa nieschierich sent. Doa woat noch mol jefroacht, ekj wunda, waut dän Mensch moakt ticking. Ekj wunda, waut dän Mensch moakt daut sennen, waut hee es. Weetst du, daut jeit to seenen, aus wie läwen doonen, ooda aus wie Affens läwen doonen. Daut jeit to seenen, soo aus wie ons vehoolen doonen. Daut jeit to seenen, aus wie bedrekjt sent. Daut jeit to seenen, aus wie en Sind läwen doonen. Doa sent Menschen, dee han Sinden, waut doa vestoaken sent, un doa sent Menschen, dee läwen en Sind un dee sent nich vestoaken. Daut es veschieden. Oba daut jeit to seenen, oba hia sajcht hee gaunz kloa, wie sellen reed sennen om de Auntwuat jäwen fa dee, waut ons woaren froagen, fa de Hopninj, waut wie han. Oba wan wie ne Auntwuat jäwen doonen, dan sajcht hee hia, but do this with gentleness and respect. Wie sellen doano gentle sennen. Wie sellen nich de aundre dol ranen, wan dee nich soo sent aus wie. Wie sellen nich aundre to nuscht moaken, wan daut noch nich Christen sent. Veleicht woaren see een Dach sennen, wan wie dee woaren jewennen kjennen met onse Leew, met onsen Waundel, soo aus wie läwen doonen. Dan sajcht hee hia, keeping a clear conscience, so that those who speak maliciously against your good behavior in Christ may be ashamed of their slander. Soo, hia kjemt daut aul. Hee sajcht hia gaunz kloa, wie sellen clear-minded sennen, clear conscience han. Ons Jewessen saul kloa sennen. Ha wie een kloaret Jewessen? Ploagt ons daut Jewessen? Ooda wuarom ha wie nich een Jewessen? Wuarom ploagt ons ons Jewessen? Ha wie too väl, waut wie jerät han? Ha wie too väl onnette Dinja, too väl Fluakjwieed jebrukt, daut wie dan ons schlajcht feelen doonen, wan wie met wäm toopkomen doonen, waut een Christ es? Waut hia passieet. Oba hee sajcht hia, wie sellen daut kloa han. Ons conscience saul kloa sennen. Un dan sell wie, un don't, daut saul een don't sennen, wan dee Menschen, waut woaren jäajen ons räden, dee waut nich Christen sent, dee woaren jäajen ons räden. Oba dan sajcht daut hia, your good behavior in Christ may be ashamed of their slander. Soo, dee woaren sikj schlajcht feelen, sajcht hee hia. Dee waut ons woaren schlajcht behaundlen, dee waut ons woaren dol ranen, dee woaren sikj schlajcht feelen wäajens Jesus Christus. Hee läft en ons. Jesus Christus es met ons. Un dee woaren to Schaunden woaren, oba nich du un ekj, fa goot doonen. Wie woaren nich to Schaunden woaren. It is better, if it is God's will, to suffer for doing good than for doing evil. Daut es bäta, daut wie woaren suffering fa Goodet doonen, dan fa Schlajchtet doonen. Vondoag, woo väl Menschen doonen suffering wäajens see han schlajcht jedonen? Doa sent väl Menschen, dee sent em jail. Doa sent väl Menschen, dee sent em prison, wäajen dee han schlajcht jedonen. Dee han waut jedonen, waut doa jäajen de government gonen deed, jäajen daut Jesaz gonen deed. Un even daut wia Sind, waut see deeden, un dee doonen suffering doafäa. Dee sent vondoag em jail. Dee sent Läwenstiet em jail. Dee woat daut Läwen jenomen, wäajens see motten de Doodesstrof han fa waut see jedonen han. Un daut es hia opp dise Ieed. But what about daut, waut du un ekj entkomen han met onsen himlischen Voda? Woo sitt daut? Sent wie reed, toom bät schlajcht behaundelt woaren? Dan sajcht hee hia, for Christ died for sins once for all, the righteous for the unrighteous. Soo Jesus Christus, hee es jestorwen. De Jerajchta es jestorwen fa de Onjerajchte. De Jerajchta es jestorwen fa de Onjerajchte. To bring you to God. Toom daut wie kunnen no Gott komen. Doatoo deed hee daut, toom daut wie kunnen no Gott komen. Doawäajen deed hee aus een Jerajchta fa de Onjerajchte stoawen, toom dee no Gott to brinjen. He was put to death in the body, but made alive in the spirit. Sien Kjarpa wort doot jemoakt. Sien Kjarpa storf, oba sien Jeist, dee läft. Daut es waut doa passieren deed. Soo, nu well wie äwagonen en daut vieede Chapter nenn. Dan well wie doa noch waut Varschen han, waut ekj väajet Mol nich foadich moaken deed. Daut pausst aula soo sea toop, eent met daut aundre, wäajen daut rät aulawäajen von Goodet doonen un woo Goodet to doonen un woone Dinja wie sellen toochloten un wäajen suffering un soone Dinja steit. Ekj weet nich, aus daut daut rajchte Dinkj es, toom doavon räden, von suffering. Oba weet jie, wie weeten nich, waut wie beläwen woaren. Wie weeten nich, waut daut brucken deit toom suffering. Wie weeten nich, fält daut, daut wie ons reed moaken doonen fa de Tiet, waut doa komen woat, aus daut woat soo wiet komen, daut wie woaren met eemol Vefoljunk lieden un soo wieda. De Menschen changen, government changed, government, de government, dee daut zanken, dee doonen strieden. Un jieda eena well de Leidunk han un jieda eena well sien Ekj utjeläft han un soone Dinja staut. Weet jie, daut haft aula met evil to doonen. Un soo aus ekj daut hia läsen kaun, vestonen kaun, opp daut woat nich een Säajen sennen. Wan daut schauft bloos nich, de Menschen, waut en evil läwen doonen, daut Gott dee säajnen woat. Daut es nich, woo daut schaufen deit, un daut es nich Gott sien Wellen. Wan wie denkjen doonen, waut daut brucken deit, fa Gott läwen, daut es een Deel, waut daut brucken deit. Doa sent soo väl Dinja, waut wie motten toochloten en ons Läwen. Dan sajcht hee hia en dän vieeden Chapter, Varsch 12, sajcht hee: "Dear friends, do not be surprised at the painful trial you are suffering, as though something strange were happening to you." Soo, hee sajcht hia bloos mau eemol, sajcht hee gaunz kloa, sajcht hee: "Frind, doot junt nich wundren, wan daut mau eemol woat waut doa sennen, daut jie woaren suffering. Doot junt nich wundren, daut doa nu es waut Besondret passieet." Soo, wan daut nu mau eemol sull passieren, wan daut nu mau eemol sull aunfangen, daut wie wudden sellen suffering, ver daut wie toopkomen doonen. Waut deed wie, wiels daut eemol oppkomen deed wäajen Covid? Wie bleewen aula tus. Daut feelt sikj framd, nich soo? Daut feelt sikj funny. Daut feelt sikj eefach sea interessaunt. Okay, waut wudd passieet sennen, wan wie wieren toopjekomen, soo aus wie emma deeden, un hauden rein rajcht nuscht no jehorcht? Waut wudd passieet sennen? Wudden see ons han jestroft doawäajen? Wudden see somebody han Ticket jejäft doafäa? Opp waut fa een Wajch wudden wie han musten met lieden, wan wie hauden doawäajen Gottesdeenst jehaut? Ekj weet daut nich. Oba hee sajcht, jie doot junt nich wundren un junt to feelen, daut es irjent waut Besondret passieet. Soo, wan daut eemol sull passieren, woo wudden wie ons feelen? Wudden wie nu soo denkjen, nu es waut Besondret passieet? Jie wudden selwa daut nich, nich? Daut wudd sikj werkjlich soo feelen, nu es waut Besondret passieet. Daut wudd uk waut Besondret sennen, oba hee sajcht hia gaunz kloa, doot nich junt wundren doaräwa un soo denkjen, nu es waut passieet, waut sea, sea interessaunt es. Oba dan sajcht hee hia, waut sea, sea doaropp aunkomen deit: "But rejoice that you participate in the sufferings of Christ." Rejoice. Wie sellen mootich sennen, wie sellen rejoicing. Waut meent rejoicing? Wie sellen mootich sennen un wie sellen en Moot läwen, nich soo? Wie sellen schaftich sennen, toom daut wie kjennen Poat sennen aun daut, waut Jesus Christus jeläden haft. Woo hieet sikj daut? Daut hieet sikj goanich no, daut mie daut jankren deit. Nana, rejoice. Toom daut ekj kaun Poat sennen aun daut. So that you may be overjoyed when his glory is revealed. Toom daut ekj woa en overjoyed, daut ekj woa, daut daut woat äwaschälen, daut ekj meist nich, daut ekj woa hupsen un daut ekj woa schaftich sennen, ut Freid woa läwen. Fa dän Dach, waut doa no däm woat komen, wan Jesus Christus woat jeopenboat woaren. Daut es, wua daut met to doonen haft. Daut es, wua daut Enj hankomen deit. Un hee sajcht, doa sell wie joyful en sennen, wan siene glory met eemol woat revealed woaren. Siene Harlichkjeit, wan dee met eemol woat jeopenboat woaren. Un dan, wan wie doamank aul daut, woo wie vondoag läwen doonen, met eemol daut nich woaren soo goot han jehaut. If you are insulted because of the name of Christ, you are blessed. Soo, wan see ons met eemol woaren insulten, wan see ons met eemol woaren jäajen ons räden, wan see ons woaren domm räden, dan sajcht hee, dan sent jie jesäajent. Dan kjrie wie een Säajen, wan see ons woaren domm räden, wiels wie Christen sent. For the Spirit of glory and of God rest on you. Wiels de Jeist un de Harlichkjeit von Gott, dee es dan aun ons. Dee deit dan opp ons resting. Dee deit opp ons sennen. Wan wie doaraun denkjen doonen, ekj weet nich, waut daut wudd brucken, om to sajen, ekj sie reed, ekj sie wellich, toom hanjäwen. Ekj sie wellich toom een bät lieden. Weetst du, vondoag daut daut soo leicht es, ekj well sajen, daut wie daut wellen ut dän Stich gonen. Even though, daut brukt bloos veleicht een poa Wieed jesajcht, un dan wudd wie aul weeten, daut de Menschen, dee wudden nich wellen, veleicht nich met ons waut to doonen haben, ooda soo wieda. Daut well wie goanich. Dan doo wie leewa een kjlien bät metgonen un dan daut veleicht nich soo loten aunwoaren, daut ekj een Christ sie. What about met dee Menschen, waut du toopkomen deist? Met dee Menschen, waut du toop schaufen deist? Met dee, waut du väl toopkomen deist, wua emma daut es? Sent daut aul mol enjeworden, daut du een Gloowen hast aun Jesus Christus? Haben dee aul mol waut jehieet von die, een christlicha Wajch? Ooda waut hieren dee von die? Deist du bloos metläwen, soo aus de Menschen läwen doonen, wan see goot sent, dan best du goot, wan see schlajcht sent, dan best du schlajcht. Ooda waut schauft daut? Wie haben bie de Oabeit, daut jie weeten, mank aul de Menschen, wua wie schaufen doonen, doa sent soone mank, dee haben eene sea loose Tung. Dee doonen sea schlajcht räden un dee doonen Gott sien Wuat brucken, Gott sien Nomen brucken, manke Räd, wua see räden doonen, doonen fläajen. Ekj hab aul atelje Mol denkjen jehalpen, doo daut nich. Doo nich Gott sien Nomen brucken, wan du räden deist, es daut. Eenjemol schauft daut, helt daut een Stekj väa, un näakjstet Mol, dan helt daut nich sea lang väa. Oba ekj, daut sent Menschen, waut en Sind läwen doonen, daut sent Menschen, wan dee zemorjes, aus ekj latst aul säd, waut dee zemorjes enne Oabeit komen, dee kjennen meist krakjt nich een Foot ver dän aundren kjrieen. Soo aulsoo läwen dee. Wiels see haben kjeen Säajen en äa Läwen, dus nuscht, waut an driewen deit, toom daut see läwen doonen, un daut diet soo lang, bat dee zemorjes oppjewakjt sent. Dan sajcht hee hia gaunz kloa en dän 15. Varsch: "If you suffer, it should not be as a murderer or thief or any other kind of criminal or even as a meddler." Soo, wan wie suffering doonen, sajcht hee, doot nich jleewen, daut jie suffering doonen, wäajen jie haben Orrajcht jedonen, daut daut suffering es, wäajens waut, wua hee hia von räden deed, von soo aus een Christ suffering wudd, wäajens hee een Christ wia, soo aus Jesus Christus suffering deed un see am doot moaken deeden. Nich wäajens een thief, wäajens stälen, ooda wäajen doot moaken, ooda irjent aundre criminals, waut doa passieren doonen, ooda even wäajens wie onse Näs wua nenstäakjen, waut doa nich, wua dee nich nenjehieren deit. Wäajen dee Dinja suffering, hee sajcht, daut haft noch nuscht met dit to doonen. Un daut es, wua ekj aul von räden, daut Menschen doonen suffering vondoag, fa dee, waut en Sind jeläft haben, waut haben Orrajcht jedonen, dee sent in prison vondoag. Oba daut sajcht, hee haft nuscht met dit to doonen, suffering fa Jesus Christus enstonen. However, if you suffer as a Christian, do not be ashamed. Wan wie suffering doonen, wan daut eemol doaropp aunkomen deit, daut somebody jäajen ons räden deit, doot junt nich schämen, sajcht hee. Doot junt nich schämen, wäajen Jesus Christus sien Nomen droagen. Do not be ashamed, but praise God that you bear his name. Wie sellen Gott lowen, daut wie sienen Nomen droagen kjennen. Waut haft daut jebrukt, daut du un ekj Jesus Christus sienen Nomen droagen kjennen? Waut haft daut jebrukt? Daut brukt eemol, daut du un ekj ons hanjäwen deeden. Daut brukt, daut du un ekj onse Sinden bekjanen deeden. Un daut wie kunnen een Christ woaren. Un doaderch kjenn wie sienen Nomen droagen. Un hee sajcht, wie sellen am lowen, daut wie kjennen sienen Nomen droagen. Ekj sach daut latste Wäakj, een junga Maun haud aun sienen Oarm aunjeschräwen: "He died for me, that's why I live for him." Bat dee Wajch. Ekj weet nich krakjt Wuat fa Wuat. Un ach, daut Kjriez doa un soo wieda un soo wajch. Un ekj haud aul een bät Unjahoolunk met am jehaut. Hee es een junga Maun, ooda een Jung. Dan haud hee een sea interessauntet Hamd aun met Nomen doa aun, waut nich sea interessaunt wia. Ekj säd, soo waut saul hee niemols droagen. Diene Mame saul daut niemols loten, nu sajcht hee, ekj hab nich mol eene Mame. Wiels ekj säd, wan du nich eene Mame hast, dan wurscht du nich hia sennen. Dan sajcht hee, ekj hab eene Mame, oba dee haft äa Finja aun de Drugs bennen un soo wieda un soo wajch. Ekj weet nich mol, wua dee es. Soo, ekj säd, dee sitt never, jo, ekj säd dee noch mol, dee es in town somewhere, oba ekj säd dee niemols. Niemols waut met dee to doonen. Mien Dad es jestorwen 4 Joa trigj, soo hee läft met siene Onkel un Taunte toop. Weet jie dan, met daut, daut hee daut aules sajen deed, daut explain soo väl von soo aus hee es. Oba eemol een Dach, ekj haud met am jerät, wan hee deed ea noch soo schmeekjen, haud ekj met am jerät doavon. Eemol een Dach kjeem hee aun, sajcht, ekj hab oppjehieet. Jo, säd ekj, well mol seenen, kjlien Stekj wieda. Nu haud hee, weet nich, waut daut wia, eene Wäakj, waut hee nich haud. Un es een Stekj vegonen aul. Un soo wiet aus ekj weet, hee haft oppjehieet. Un nu sach ekj dit hia aun sien Oarm, waut ekj noch nich ea jeseenen haud. Wan de Menschen sent soo grulich, soo bunt, un ekj kjrieech daut nich aula to seenen, waut daut es. Un eemol sach ekj daut. Daut wia mie interessaunt, waut hee doa haud. Soo, ekj well am froagen, waut daut meent. Weet jie, dän Nomen droagen. Wan ekj mie daut äwanämen doo, to sajen, ekj sie een Christ, dan deist du waut expecten von mie. Dan deist du no mie kjikjen aundasch, aus wan ekj nich sien Nomen droagen doo. Wan ekj nich een Christ sie, dan deist du nich expecten, daut ekj woa christlich läwen. Oba wan ekj dän Nomen droagen doo, dan deist du expecten, ekj woa. Daut moakt soon grooten Unjascheet. Wan wie ons daut äwanämen doonen, daut eemol rut to brinjen, ekj hab Jesus Christus aunjenomen, dan doo ekj aun die aundasch naunkjikjen. Wan een Christ läft aundasch. Christ, dee rät aundasch. Daut es soon groota Unjascheet. Soo nu, wan hee daut hia aunhaft, hee es fa mie jestorwen un doawäajen läw ekj fa am. Dan kjikj ekj doano un dan doo ekj daut erwoaten, daut hee woat. Un wan daut dan nich passieren deit, dan es eena sea, sea disappointed, nich soo? Daut es bloos waut daut schaufen deit. Soo hia sajcht hee gaunz kloa, wie sellen am lowen, fa daut wie kjennen sien Nomen droagen. Daut meent nich, daut ekj mott sien Nomen aun mienen Kopp aunhan ooda aun miene Hamden aunhan, oba mien Waundel, met mien Läwen un soo aus ekj räden doo. Oba dan mau eemol, soo aus ekj aul sajen deed, ekj haud noch niemols ea een Fläakjwuat jehieet von disen Maun. Ekj hab am waut Joaren jekjant un ekj haud daut noch niemols ea jehieet. Soo daut es to mie. Daut es waut hee to mie räden deed. Oba dan mau eemol, wan hee met eenen aundren räden deed, dan wundat eena, aus daut deselwja Mensch es. Hee foat no de Kjoakj. Daut interessaunte Dinkj wia, een aundra Oabeida, waut doa besied stunt, dee hieed daut. Un ekj kjrieech daut nich gaunz to hieren, wia een kjlien bät to lied, oba hee säd irjent waut von Sindach enne Kjoakj. Wan hee weet daut, daut dis Maun, waut doa soone sea, sea groote Wieed haud, daut daut soona es, waut enne Kjoakj foaren deit. Un woarschienlich dis aundra, waut daut doa toohieren deed, met mie toop, daut wia soona, waut doa veleicht nich no de Kjoakj foaren deed. Ekj wudd daut aunnämen, daut hee nich deed. Weet jie, soone Dinja es daut, dee sent sea, sea, sea onjemaklich. Dan mott eemol, dan mott eena sajen, eena kjant de Menschen goanich mea. Eena kjant goanich, wäa daut sent. To mie dan sent daut Christen un to dän aundren, dan läwen dee soo aus waut emma. Un daut schauft goanich. Daut schauft goanich dän Wajch. Weet jie, waut doa nich woat sennen? Doa woat nich een Säajen sennen fa soone Staut. Daut woat nich jesäajent sennen. Daut woat sikj nich goot feelen. Un hee kaun nich Gott lowen. Un hee kaun nich Gott priesen fa sienen Nomen droagen. Wan daut schauft nich. Daut stemt nich toop. Dan sajcht hee hia en dän 17. Varsch: "For it is time for judgment to begin with the family of God." Daut es Tiet, daut de judgment kjemt. "And if it begins with us, what will be the outcome with those who do not obey the gospel of God?" Wan daut met ons Christen woat aunfangen, waut woat daut komen, woo woat daut utkomen met dee, waut daut nich aunnämen doonen, daut waut doa jepreacht woat. Daut Wuat Gottes woat rutjebrocht. Menschen hieren daut. Wie hieren daut. Wie haben daut von kjlien aun jehieet. Wie haben daut noch nich aula aunjenomen. Waut woat de outcome sennen fa dee? Dan sajcht hee hia, "And if it is hard for the righteous to be saved, what will become of those of the ungodly and the sinners?" Wan daut schwoa woat sennen fa de Jerajchte jerat to sennen. Wan daut woat schwoa sennen, waut woat daut sennen fa dee, waut en Sind läwen doonen? Kjenn wie ons daut väastalen? So then, those who suffer according to God's will should commit themselves to their faithful Creator and commit to do good. So then, those who suffer according to God's will, wan wie suffering woaren, soo aus Gott well haben, daut wie läwen sellen, dan woat hee ons fieren, dan woat hee ons leiden, dan woat hee ons halpen. Waut emma daut es, dan sell wie commit ourselves, dan sell wie ons unjadonen doonen to wäm? To dee, waut ons jemoakt haft. To ons Creator, to ons Gott, ons himlischa Voda, to däm sell wie unjadonen sennen un dan sell wie ons hanjäwen toom goot doonen. Wua wie dan denkjen, living for God, suffering for doing good, suffering for being a Christian. Ekj weet nich, woo wiet daut uteneen es, oba daut sent de Äwaschreften, waut Petrus hia aunjedonen haft. Un daut traft am soo sea, soo sea. Un ekj mott bloos sajen, dit sent Dinja, wua wie kjennen met schaufen. Dit sent Dinja, wua wie kjennen met emma wada un emma wada derch onse Wäakj, waut wie läwen doonen, kjenn wie doaraun denkjen, es dit Gott sien Well, daut ekj met dit, waut ekj nu doo, daut ekj fa Gott läwen? Kaun ekj derch dit een Säajen kjrieen, waut ekj nu doo? Ooda woo woat daut sennen? Ekj well hia schluten un ekj well ons bloos Moot moaken, wan wie Bibel läsen, wan wie läsen doonen, wan wie een kjrieen doonen, wan een poa Wieed opp eemol, un dan doaraun nodenkjen, waut meent dit? Wua sie ekj vondoag? Un daut woat ons een Unjascheet moaken. Un daut woat ons mau eemol soo deep gonen un daut woat ons trafen, emma wada un emma wada. Oba weet jie waut? Met Moot Jesus Christus, Gott sien Nomen droagen. Daut es, waut doa fälen deit. Lot ons oppstonen toom Jebäd. Voda em Himmel, dankscheen fa, daut wie derwen dien Nomen droagen. Un halp ons bloos, daut wan wie dien Nomen droagen doonen, daut wie daut woaren rutbrinjen, daut opp de rajchte Wajch, mank de rajchte Menschen, to de rajchte Tiet. Daut woaren mea Menschen sennen, waut doa woaren Velangen haben, uk soo staut to sennen, aus de Christen sent, soo läwen, soo aus een Christ läwen deit. Un Lord, ekj bäd fa aule dee, waut doa strugglen doonen, waut daut nich kloa haben. Ekj bäd bloos, daut du woascht Kloaheit moaken, daut jieda eena woat een Velangen haben, die auntonämen. Lord, wie weeten, daut de Dach woat komen, wua daut nich woat soo sennen, aus daut vondoag es. Wie weeten nich, woo lang daut woat dieren, oba wie weeten, de Fient, dee schauft, un wie weeten, daut hee prooft to vedoawen. Un hee haft aul soo väl vedorwen, but Lord, wie bäden bloos, daut du ons woascht halpen, daut wie kjennen aus Christen stoakj sennen un daut wie kjennen die lowen un priesen fa wäa du best un fa waut du jedonen hast. Ekj bäd vondoag fa dee, waut doa sikj nich goot feelen. Ekj bäd fa dee, waut doa krank sent, fa dee, waut doa sufferen doonen, Lord. Ekj bäd, daut du woascht diene Haunt opp äant han vondoag un daut feelen doten, daut du doa best. Dankscheen, Jesus, fa waut du jedonen hast fa ons. Amen.